Tak, ułatwiłem sobie życie i ściągnąłem obudowę. Wygląda ona po prostu tak. Wkłada się ją tutaj. Tym się wyciąga i są dwie śruby. Trzeba je odkręcić. Tak oto wygląda właśnie cały układ. O co chodzi? Tam z tyłu jest kółeczko, które wypada z niego taki plastikowy dędzel. To będzie widać lepiej. O właśnie. I ten plastik wypadł. Będzie go trzeba teraz jakoś tam nałożyć. Proszę Państwa, tam z tyłu jest takie kółeczko, które może będzie teraz widać, to białe. Ono czasami się blokuje. Jego, nie wiem czy będzie widać może z tej strony, zobaczymy. Trzeba troszeczkę ruszyć. Ok, może zrobimy to z drugiej. Właśnie to kółeczko ono się bardzo często blokuje i to je właśnie trzeba albo poruszyć, albo to plastikowe co tam jest w środku wypada. To jest taki już bardzo źle skonstruowany mechanizm, który on zawsze się będzie psuł. Także teraz trzeba co? Wszystko działa, naprawiamy, składamy z powrotem. No i teraz jak już wszystko działa, jak już poruszaliśmy tym kółeczkiem, kupiłem tutaj z dołu, wszystko się kręci, nie ma co narzekać, możemy składać. Teraz trzeba zacząć najpierw od tego panelu całego z przodu. Panel wchodzi idealnie, teraz możemy wkręcić dwie śrubki z boku, jedną tutaj, drugą oto tu. Po przekręceniu możemy dopasować ten oto element. Wygląda on tak. Trzeba go jakoś tutaj wcisnąć pod uszczelkę. Z tej strony wszystko siedzi. Teraz zaczniemy składać tą część. Tylko jeszcze przykręcimy te dwie śrubki, nie zapomnijmy o nich. Teraz proszę popatrzeć, dajemy tą część, ten element, kodanki. Jakoś go musimy wcisnąć z powrotem. Dobra, to siedzą na miejscu tutaj te przykrywki, jedna siedzi, druga siedzi, trzecia siedzi z boku. Teraz obudówkę sobie tą włożymy tutaj z powrotem, żeby była. No jakoś musi wyjść. Właśnie jakoś. Właśnie tak. No i co? I teraz jeszcze została tylko ostatnia obudówka. Zaraz ją założę. No i gotowe. Teraz gdy już wszystko mamy gotowe, możemy włączać. Tylko że proszę Państwa, ja sobie ustawiłem tak, że wszystko mi działa, ale staram się używać tylko nawiewu teraz naprzód, no i ewentualnie na szybę. Ale zrobiłem sobie tak, że to i to jest jakby połączone, że mam naprzód nawiew na siebie i nawiew na przednią szybę. Staram się tego nie ruszać, bo jak te wszystkie zafiry zawsze wszystko wychodzi, zawsze wszystko wypada i się psuje, także nie ma co kombinować. Lepiej zrobić raz bo porządnie w tym samochodzie no nie ma co, nie idzie. Dziękuję za oglądanie, tylko przypominam, używajcie klucza, znaczy śrubokręta T20, tak zwanego Torxu 20. Dziękuję bardzo, do zobaczenia w innych filmach.